Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 13 tarík Jun 2021, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Saudi Arabiaye e bosór hájot decóitta ar bidecóitta 60,000 maincóre dibo hój goríbar ijazot. Honó koumoré decóitta bonibátti inkar nógoré hoiyé Jeneral Zaw Min Tun-e. Bormar militarir kilaf hórkotot daháiye Rohingyar himayot. Nafdoijja farái Bormat zaite nodufi moot óiye Rohingya sairzon. Amerikan parliament membar ókkolor mazé hotá soler NUG re modot goríbolla. Hóboror tofsil. E bosór hójor moukar mazé decór bútorottí Covid veksin maijjé dé 60,000 maincóre hój goríbar ijazot di zaibo buli Saudi Arabiar adhikari ókkole hoiyé. E 60,000ot Saudi decóitta ókkol, Saudi Arabot táke dé bidecóitta ókkol cámil tákibo, lekin bidecótti ai hój goríbar ijazot musolsol bon rakíbo hoiyé. Niyomor hójor mousumot fura duniyaittí musolman miliyon miliyone hój goilleyó Covid-19or zoriya gelle bosór hójot decór bútorottí 10,000 maincóre Covid niyom mozin Saudi Arabiar adhikari ókkole hój goríbar ijazot diyé. E bosór hój aiyédde Julai macot foijjé. Hójor ijazotoré aijjattí cúru gorí onlainor zoriya dorhas ókkol di faribó hoiyé. Hój goríbo dé ítara 18 bosórottí fañsor 60 bosóijja bútore ówa foribó. Zin lamba biyaram sára Covid-19 veksin dui motta maijjé dé ítara yáto ek motta mari 14 din furaiyé dé ítara Covid vairas farái gom ói giyé goi dé ítara ówa foribó buli hoiyé. Saudi hój edde umra wazaraye háji ókkolor sehet docottí duúñre óibolla edde hifazoti mamela ókkolore hás towajjo di intezam gorí zaibo hoi elan goijjé. Yián óilde Arab Newsor riport. Ze honó koumoré Bormar mazé decóitta óibattí pabondi lagaiyé dé nái ar torika ain kanun mozin ijazot di raikké buli militari kaunsilor hóbor neloyar dháiyor lidar Jeneral Zaw Min Tun-e hoiyé. Foila cúrut decór intezami hókumoti kaunsile oinno dec ókkolor dilla imigreconor kanun ókkolore farái zai amol nogoríbo buli hoiyé. Militari kaunsilor lidar senior jeneral Min Aung Hlaing Sinar telibicon Phoenix loi intarviu goijjé dé ere Rohingya hoóde íba nái, mon kela hái hoódde buli hoiyé. Yiánor babote hóbori ijlasor cúrut dostur inor uore militari kaunsile lamba gorí buzái diyé. Yar age decór ittehadi hókumot NUG ye Junor 3 taríkor din Rohingyar babote dostur wosul zahér gorí baade e dostur wosul ókkol Amerika cámil duniyar dec hodúne himayoti istikbal goijjé. In baade dostur wosul inor bútore hodún hóuslaman bála hissá ókkol tákileyó hodún hissár mazé borái di báfi furan goríbolla báfi zon saá buli Rohingya somaje zahér goijjé. Bormar militari kaunsilor kilaf inkilabi hórkot ókkolor mazé Generation Z-r fuain ókkole aijja 13 tarík Junor din Rohingya andoijja kempingot cámil óiye Rohingya ókkololla edde oinno koumi dhái ókkololla niyair mutaliba goijjé. Aijja Rohingya ókkololla fúañti tíaiyé dé Black Power Rohingya dinot bekkúnottí berá zulumot asé dé koumi dháiyor insáf bekkúnolla niyai buli nojuwan hórkot goróiya Ma Thinzar Shunlei ye íbar Facebookottí zahér goijjé. Rohingya ókkole sámna gorédde ar goijjé dé iín lekí nofaré fán zoillé dé iín ókkololla bicí perecan óiye ar niyailla bekkúnottí milizuli kucíc gorá foribó buli hoiyé. Bangladec Rohingya kemottí kusukkuri hodúnor zoriya honó hók sára Arkanot wapes golibar zu gorédde hóbor ekkán hoek din age ART News cenelottí zahér gorí diya giyé. Ze zagattí neli zaibar zu goijjé, e zagattí manúic hodún neli nafdoijja faraibar kucíc gorát nodufi sairzonor moot óiye, zinor tofsil zanai diyé kemottí pece hédmot. Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré tehédulor sáte cúkuriya. Zin sá sabak lore toitta moot guzar de yián la buli óre. 12 tarík Jun 2021 sommore e dinor 12 baze e Hálangháli Moloi Bazaror ma fise óiyode Nafot Doijja Bormar bodhar hañsattu ó tinnúa mora lac bái foóñse gái, zetarare Bangladecor fulice ar Bangladecor maiyafuain ókkole izzot ekramor sáte maiyafuain ókkole tuliyóre cek goródde thaimor modde hodún smart card ar data faiyé, zetarár uzin nam óiyode Zainur Alom, íba óiyode kemp 11 táke, cek goittó giyé de thaimor modde, e kemp 11or C15or Sinumazir bolokor modde, híbar Bormar fara óiyode Sikda fara. Íba cúkkurbar din góttu sur goríyore e Bormar uzu dárgoi, zibá buddu fiyóre mori giyé goi, íbar foribarottu sairjon mori giyé goi, uggúa juan maiyafuar hóbor faa no za, ar zibá Zainur Alom asé, íba basi giyé goi, nizor fuljandore basai no lo. Íba ehón ziyán Bangladecor Laldiya hoó de yíanor modde íba foran basai loiyóre uiththé goi. Ar íbar fúañti aró hodún hodún farar manúic ókkol asé, zetará hodún hodún dalal ókkolor misá hotá forar zoriya Bormar modde honó Ruáingga mozulum ókkolor cánti nai de thaimor modde manúic ókkolore ferecanot félai dibolla buliyóre mosibot félai diyé de hodún hodún dalal ókkol, zenikka niki 11 tarík Jun 2021 sommore añára hóboror modde Hálanghálittú manúic ókkol sur gorí zaibolla buliyóre rona der de yían añára hoó dilam de asé. Tarfore manúic ókkol sur gorí zar zoriya manúic ókkol mosibotor modde fori giyé goi de. Zenikka niki hodún hodún dalal ókkolor solla no diyóre tará National Unity Government loiyóre, Ruáingga loiyóre, hók loiyóre Bormá zagi faribó de thaimor modde hodún dalal ókkolor misá hotá forar zoriya Ruáingga ókkol mosibotot fori zagói de. 4 bosór foijjonto Ruáingga táki faijjé, ar hokkán din táki no farer. Military re bol der de buliyóre hodún hodún murubbi ókkole añáráre hóbor zanaiyé. Ar onorár muúntu ze ekkán añí voice clip fúnaiyum, e voice clip yián cúru ttu loi fas foijjonto fúnile Mistar Zainur Alomor fura hákikot onorá faiba. Family ttú fañszon asó to? Ji. Kintu maiyafua ma loi de sairjon de asé, mani tuaina fanir more mori giyé goi, mani morot fua de asé, mani kulor uore asé, diyar mazé. Ji. To kintu tinjon faiyé, ma zi tinjon faiyé, ar uggúa tuaina fa, zerfua dangor tuaina fa. Ji. Ítara hoçé zargói de? Ji? Ítara hoçé zargói de? E kiyóttu fúni de Bormá zargói, ar kiyóttu fúni de daktahána giyé de, héçe hén hoór. Daktahána zele dojjat ki? Daktahána zele dojjat ki? Hén hoór de. Ji, onor ji cúkuriya. Toi ítara hon mazir bolok de? Siras Mazir. Siras Mazir bolok. Toi ítara Bormá hon fara? Siru Mazir kemp 14, C14. Ji? C14. C14. Accá, C15 gore, C15 ni, Siru Mazir. 14 loi baze. Ji, C14, 14 loi baze ar ki. Accá, ji. Toi ítara Bormá hon fara asé? Sidda farar. Bormá Mondu Sidda farar? Ji. Ji, uggwá zamar nam ki nam ze? Mondu Sidda farar eriya. Ji, ete zamar nam ki nam ze? Jani Alam. Ji, Jani Alam. Ítara, ji, ítara intu kemottu, ítara kemottu hora hontu, kemottu hontu neile ze? Kemottu neile de, cukkurbare neile gore. Mane haliya cukkurbare? Ji, goto foru cukkurbare eriya. Ji, haliyari cukkurbar. Há. Ji, cukkurbare, ji, cukkurbare ítara neile de, ítara fati ar hono manúic accíl ne? Manúic Boli Bazaró asé, hoddúr fúna zar ni? Ji. Te durot dise gore, mane añára dece oinno mikká hóbor no fai, yián de ki mikká dise gore, hén hóbor fai diya. Hoito sar de mane Boli Bazar uggwá maiyafua asé. Ji. Bacce de ere, mane íbar family ma hozon asé, yián no zani. Ji. Toi háñtzon dece bacce gore, fañs só gore morot fua, uggwá maiyafua. Ji. Ítarare aijja sosone deri diya mada asé, hoddúr fúnir de. Ji, cukuriya, ítara hon diyat asé ze? Ki diya hoiyé? Lal diyar mazé gore. Ji, ítara Lal diyar modde asé, Koriyar Lal diyar modde, Tennafor Lal diyar naki eriya Lal diyar? Tennafor Lal diyar, há, há, na, gudire. Ji, ji, Lal diyar modde asé, ji, cukuriya. Toi ítara manúic, ekkán butor modde hodún manúic accíl ze? Ji? Ekkán butor modde manúic hodún accíl? Manúic hodún accíl na de, no dekí, no fúni, ende endilla fúni de, háñtzon bacce, sairzon ek family ttu moijje, héntu tinzon faiyé, hén hoddúr fúni de. Ji, ítara ekzone bicé, ítara, ji, ítara hintu góttu ze malsar male neille de, naki durmo neille de, one dui zan de? Ítara gódduara asé, gódduara asé, dise ore mani bolo ttu neli zar giyé de híyan, maincé neli giyé de híyan, hoi fare de, hore giyé de híyan, no zane. Ji, ono ji, cukuriya. Toi ítarar fúañti mane oinno oinno farar manúic ki, toi ítara ekkán butor modde beggín mili hozon, ono hozon, 11 zon naki ekkán butor modde beggín mili? Gurúfor mazé kiyé hoito sádde 20 zon, ar kiyé hoito sádde 50 zon, ar kiyé hoódde ki mani ki dui family asé, hén hoódde riya. Ji, to 50 zon manúic, zete sair zon mori giyé hoór, ar to ar fañs zon asé, manúic argún hoçé? Ji? Manúic argún hoçé? Argún hoçé híyan to hoi no fari re. Sair zon zodi diyat tákile, ere zodi sair zon mori zaile goi ancto zon. To manúic aró, zodi ancto zon zodi tákile aró 42 zon manúic hoçé zai? Mane híyan zano né? Híyan to no zani. Ji, híyan no zano. To ítara kintu kemottu hon tarikka baire zai, cukkurbar din baire hoódde no né? Ji. Ji, onore beontafe cukuriya, onore modot goijjé de Allah buli bái. National Unity Government, NUG, zibare modot goríbolla Amerikar Parliamentot solla mocuwara ókkol gorér buli hoi zahér goijjé. Bormar mamlar babote mukálef ókkolore hondilla behétorin modot di zaibo de yián President Joe Biden hókumotor Amerikar Senate dákotti solla mocuwara ókkol gorér buli Senator Mitch McConnell e Washington DC mazé Heritage Foundation e goijjé de Bormar babote solla mocuwarat hoiyé. Zere NUG hókumotor membar Daw Zin Mar Aung edde U Tin Lwin Aung camil óiye. Amerikar torfótti militari hókumotore hon torika ókkol loi karwai gorí faribó de inor solla mocuwara ókkol goijjé. Militariye gorédde nainsafi ókkolor zoriya Bormar dhaidhór ar nojuwan ókkol bekkún rastat nili hortal gorát asé. Bormar mamlar zoriya Amerikat nozoriya forók asé de siyasi parti duwar mazé ittehad ói zaigói, ek sulukor sáte juwab dibar zoriya boni giyégói. Mitch McConnell e President Joe Biden hókumotor amol ókkolore hámica tonkid goittó, lekin Bormar mamlat President Joe Biden hókumotor amol ókkolore foilla bar tarif goijjé.